mäi mäi Gesiit drop kréien. Jo, ech maachen dat direkt. Ei, dat ass mäin, oh merde, dat ass eng Première fir mech. Ass et wouer? Jo, dat ass déi éischt Kéier, datt ech mat Kamera fir mech zocken. Ah jo, dat ass wouer, jo. An ech hat nach d'Nout, Du bist du Koppel am kaalt Waasser geheit. Jo. Ah nee, wat d'Kino war ewech spillt kaalt Waasser. Jo. Soss huet de Pit säi Gesiit. Okay, do geet mat der Lut, muss mer sech spillen. An uewen ass esou e komesch Flimmeren. Lass dech duer, dat gi mer schonn eens. Nee, aner Säit. Oder solle mer dat do ganz ausman? Mee kann dat do net wech man do bei de beim beim ënnen beim Effekt nach? Sou sou ass et sou ass et gutt vun der Beliichtung hier, mee dass uewen eben déi dës uewen déi. Mee mee kann dat net och regelen do ënne rasch astellen do ënnen erof do wanns de erof do gees kann der näischt do man ne? Nee geet do näischt. Wat ass dat? Ass dat wéinst enger Ah, dat ass dowéinst bestëmmt. Ja ja. Oder du muss dech hei sëtzen. Sou mol sou, dass s du hei sëtz. Sich d'Tüten. Sou, ewech ginn, ewech. Do ass awer iergendwéi. Da sëtz déi oder mer. Do, Ah, do. do, dat ass ëmmer d'Liicht. Kuck. Dat ëmmer. Sou ass schlecht, gell? Ja, nee, soss nach méi. Ja. Mee soss déi dot, well kuck do. Wanns de wéi normal net sitz, Paul, wanns de wéi zum Dier sitz. Ja. Den ieweschten Déngen ass ewech, mee et ass ënnendrënner, et ass iergendwéi nach do, kuck, do gesäis du nach esou menger riets, bei menger rietser Schëller. Kann och grad manner ginn, wous de Ja. dohinner bass. Ah nee, dat ass gutt, dat ass gutt, dat ass, esou ass gutt, well hannendrun ass, hannendrun ass den Stull. Ah ja, esou ass gutt. Esou ass gutt, ass gutt. Esou gutt. Dat ass, ja, ah, äh, äh, ah. Nee, bis virdrun war ass. Ja. Sou, ja. Sou, ja, esou ass gutt. Looss et esou. Ja, soss et esou. Méi geet. Ja, esou ass gutt. Da sëtzt an dengem Flinger wéinstens. Hallo wéi ech dat domols gemeet, ech hun domols mat Blut hei niewendru gemeet an ech hun dat ëmmer wech geschnidden. Sou man ech et och ëmmer wann ech streamen. Ech man et och ëmmer zur Säit. Sou eng Fro, Ja. Wat, du waars erënnert mer ass elo gring ginn. Dat ass wéinst der Lut. Wat dat ass sinn ze donkel hei ginn. Ech hat dat op virdru war hat mer da vill méi hell Lut virdrun. Jo, jo, dach, dach, weess de wat, dat ass eng Bierfekt. Ah jo. Ah, lo, lo ass gutt. Lo ass erëm. Scho besser. Mhm. Ja, dat ass scho besser. Besser, okay. Dann mat dat doten dann. Äh, ja. Alias, wat déi Powerbatch do. Links, Westgräber lieber do, Westgräber unten rechts. Äh, lénks. Lénks. Ja, lénks, ja. Sou. Hä, hä, okay. Okay, dat gëtt eens. Oh, dat ass schonn ee Zuschauer hu mer. An do huet ee scho Kommentarer geschriwwen. Sou. Ah mäi Gott. Ah, da muss mer leider en anere Let's Play maachen. Sou. Ah, sorry. Ja. Ja, mir ginn eens, mee dat ass wéi gesot eise léischte Livestream als Grupp Gamertreff op Youtube an jo, dat. Ja. Maja, nee, also wéi der gesitt ass de Call of Duty MW5, MW4 pardon, nach am gaangen ze aktualiséiert ze ginn an jo, dauert nach e bëssen. Kucke mer mol eng Kéier. Mann. Oh, die Qualität der Internetverbindung reicht derzeit nicht aus, um das Spiel zu übertragen. Jo, ah ok, gutt. Majo, Moment. Wat gëtt? Ähm, majo, Donut Style. Nowend. Mir ginn eens. Majo. Dir kënnt roueg ënnert den Youtube Kanal an an d'Kommentarer kënnt der roueg draschreiwen wat der vum vun dem Video do hei haalt. Wéi der gesitt, jo, dauert nach e bësse mat der Aktualiséierung. Et ass och keng all ze gutt Internetverbindung hei, dofir dauert dat e bësse méi laang an jo. Jo, dass, mir sinn doduerch jo och e bëssen an d'kaalt Waasser geheit ginn, dass mer gesot kruten, sou, lo maache mer e Video an da kucke mer, wéi, wat, wat dorauser gëtt. Do huet een eppes opgemaach. Jo. An geet fir d'Spillen. Nee, dat ass nach ëmmer online muss een. Wat? Ah wat? Multiplayer? Kucke mer mol eng Kéier. Funktionéiert awer. Ah, dat ass mat mengem Handy. Mhm. Ah, okay, okay. Ähm, ech wollt eppes schreiwen. Virus Game, Oh. Virus Game Kanal. Ja. Oh, 3 Zuschauer, ja, gutt, super. Wat? Äh, ja. 4, 3, 2, 1, let's go! Control. Capture all zones. Sou, also wann ech kucken wéi si vum MW3, wat ech den MW4 leider net gespillt hunn, muss ech éierlech soen, d'Qualitéit ass mega gutt, mega gäil an jo, wéi der wéi der ausgesäit wäert mer wäert ech elo hei eleng sinn, mee wéi der gesitt ass jo wäert ech bëssen de Let's Play ze weisen an mäi Favorit ass awer nach ëmmer vun vun de Modern Warfare Spiller ass nach ëmmer den MW3, alleng nëmme wéinst de Kaarten an wéinst dem Let's wéinst dem Gameplay an esou weider. Mee vun der Qualitéit hier muss ech wierklech soen ass e wierklech e gudden gudde Krack no vir gaangen an jo wann der eppes wëllt soen schreift roueg an d'Kommentarer ënnert de Video an voilà dann kënnt der roueg nokucken. Jo dat dauert elo e bëssen hei, kucke mer mol eng Kéier wat fir Maschinnen oder wat fir Waffen den heiten huet. Do hu mer eng MX. Äh, ja. Eng Kuerzwaff. Alpha secure. So, Nummer 9. Gecaptured. Sou, wéi der gesitt, ass e klengt Lächelchen an der Tiitchen hei, wou Wäin och drun ass, Wäin nach dran ass an jo, wéi der hei gesitt, de Schiet ass mega gutt gemaach ginn. Wann ech bedenken, am MW3, esou wéi ech an Erënnerung hunn, zimmlech vill Gepixels dran, dass net esou glat de Schiet an alles war. An mir zocken wéi gesot op der PS4. Voilà. We're capturing Bravo. So. Hm. Jo, wéi der gesitt, d'Luute ginn net futti. Schued. Hm, jo, da ass nach am Krees ronderëm. Sprint mer e bëssen, maache mer e bësse Sport. Do hu mer eng kleng Stiedchen. An Bravo locked down. We have total control. Voilà. Zwou vun 3 Tight by the numbers. Just how we Plazen. drilled it. Switching sides. Prevent hostile forces from taking our zones. Hm? An? Wat ass? So. Da si mer de Géigner. Si mer als nächste Géigner. Hm? A wann der iergendwéi Verbesserungsvirschléi hutt oder esou, kënnt der eis dat roueg an de Kommentarer hannerloossen. Well wéi gesot, et ass elo eis éischten Youtube Show, soe mer mol esou, d'Gamertreff op Youtube, wou mer zu 3 Kollegen zesummen e Stream maachen. Een huet méi Erfahrung wéi den aneren, dat heescht mir ergänzen eis an deem Sënn an jo, ech sinn dee leider mat der mannster Erfahrung. Voilà. Ah, Timer. We've pulled ahead. Good job, Black Ops. So. Do it again and we get to go home. An nach eng Kéier Capture all Zäitrees. zones. Oh, gi mer e bëssen hei duerch d'Stad lafen. Kuck mer emol eng Kéier. Hm, brauch ee Kéis? Hm, nee, keng Loscht op Kéis. Wat hu mer hei stoen? Waasser, Limonad, Cola souguer, wow. An hei hu mer Wäin. Wat hu mer do? Vinaigrette, géif ech soen. Oh, an e kleng Auswiel hei vu Wäiner. Capturing A. Hm. Fënstere ginn et freckt. Hm. Ah sou. Hm. Oh, da waren wir noch ein bisschen. Oh, vergiss links zu posten, mein Team. Hm, komm. Nine bang going in. So, ja. Taking A. UAV available for tasking. UAV above, commencing surveillance operations. Hm? So. UAV An perimeter um de B. established. Oh, Angels ja, 10. bleiwen mer hei. We're taking B. Warte mal. Oh, Fëschergeschäft. Hm. Hm. Das ass och keen do. Dat ass esou roueg. Nine bangs up. Taken Bravo. Black Ops control all zones. Voilà, a mir gewonnen. 3 zu 0. Ja. Well e keng Géigner huet, ne? Majo, also ech muss soen, vum Let's Play war et wierklech cool. An jo, wann der wëllt, kënnt der roueg e Kommentar hannerloossen. An da froen ech emol meng zwou Kollegen hei, de Spillkater an de Virus, wat haalt dir dovunner? Ma wat hale mer dovunner? Ma fänks du vläicht am beschten un, Spillkater? Majo, et ass een, wéi ech elo mol gesinn hunn, et ass een ee Spill wat nëmmen op Online Basis leeft, fannen ech perséinlech e bësse schued, well ech hu mech, ech hunn d'Story hunn ech ëmmer ganz gäre gespillt beim Call of Duty, well dann has de ëmmer eng Schéi Geschicht zum Spill, déi feelen, déi vermëssen ech bëssen an dem Spill. Ma esou gesinn ech dat och, well ech kennen Leit, oder Frënn, gell, déi déi spillen iwwerhaapt guer net gär online, mee déi hunn gär trotzdem de Call of Duty gär gespillt wéinst der Story Modus an jo, an déi hale guer näischt vum Online Modus, jo wéi wéi wat och ëmmer, weess ech net. Jo, fannen ech schued fir déi, fir déi aner Zilgrupp déi méi op offline tendéieren. Dat stëmmt och rëm nees. Also vum Gameplay hier ass et cool, mee ech ginn dem Spillekater och Recht, dass einfach d'Story, d'Story feelt einfach. Mee dofir fannen ech awer cool, dass zum Beispill déi eenzel Charakteren, déi wéi ech elo den Ajax gespillt hunn, dass ee pro Charakter och herno kann eng e klengen Training kann of ofschaffen an ech fannen dat ass och e klengen Deel vun enger Story, well voilà dat ass do kritt een d'Charaktere e bësse bäi e bësse méi no bruet an kritt de Charakteren hir Stäerkten an hir Schwächten erkläert an och e bëssen d'Virgeschicht vun de Charakteren a voilà. Dir kënnt eis roueg e Kommentar hannerloossen, wéi der de Let's Play elo vu mer fonnt hutt. Wéi gesot, dat heiten ass meng éischte Kéier, dass ech hannert enger Kamera sëtzen, also virun enger Kamera sëtzen an voilà, an dass, ech hoffen et huet iech gefall, well et ass wéi gesot déi éischt Kéier fir mech an jo. An ech gesinn, well mer jo zoufälleg hei am Livestream sinn, mir hunn hei zu 3 Zuschauer, vläit wëllen déi och eppes dozou soen iwwer Call of Duty Black Ops 4, wann dir vläit och eng Meenung hutt. Schreift et ënnen an d'Kommentarer, mir huelen eis nach bëssen Zäit fir iech éier mer dee Livestream hei beenden. Jo, a wat Spillkater, wat soss sou, kanns de Call of Duty mat iergendeppes vergläichen, mat engem aner Spill? Well et gi jo vill Leit déi déi vergläiche gären zum Beispill Call of Duty mat Battlefield, kann een dat vergläichen? Jo, also Battlefield, wann elo, wann ech elo den neie kucken, de Battlefield 5 ass elo kuerzem, säit kuerzem erauskomm. Ech hunn e selwer nach net gespillt, mee ech, ech weess awer aus Erfahrung, do ass eng Story mat dran. Wéi erkläers du dat, dass d'Leit dat ëmmer vergläichen mateneen? Net alleguerten, mee et sinn awer Leit, déi vergläichen dat. Call of Duty oder et ginn och déi dat vergläiche mat Counter Strike, wat erëm e komplett anert Spill ass. Muss ech awer och dozou soen, datt einfach Call of Duty huet sech elo an de leschte Jore esou en Numm opgebaut zwëschen duerch d'Modern Warfare Rei u sech, well ech hunn u sech vum MW1 matgemaach bis elo den MW5, bis op den MW4, deen hunn ech leider net nach net gespillt, ech hat nach net d'Méiglechkeet dozou. Mee wann ech kucken wéi et am Ufank war, den MW1 deen ass esou gehypt ginn alleng och wéinst dem Online Gaming, wéinst der Story, den beim MW2 d'selwecht, beim MW3 och. An elo beim MW5 muss ech éierlech soen, feelt mer extrem d'Story einfach an dat ass einfach dat wat dat Spill u sech esou bekannt gemaach huet, d'Story an de Multiplay an eben och nach déi verschidden Sonder Sondermissiounen, déi hunn déi feelen och hei fannen ech. Awer ech froe mech och firwat, weess vläit firwat Pit zum Beispill hu se den Story Modus erausgeholl, dat gëtt jo iwwerhaapt keng Logik, wéi s du virdu gesot hues, dat gouf jo domat sou gehypt bei deenen eeleren Deeler a lo huelen se op eemol de Story Modus eraus. Jo, also ech mengen wann een elo kuckt wat elo an de leschte Méint, an de leschten puer Joer erauskomm ass. Vu Shooter an an Online Games muss een soen ass de Schratt scho gutt dass se sech méi op den Online Game fokusséieren, mee ech muss awer och soen missten awer och fir den Singleplayer dee gäre Singleplayer spillt wéi ech zum Beispill, ech hunn extrem gäre Singleplayer gespillt bei Call of Duty, dass een deenen och eng Méiglechkeet gëtt fir eng Story ze spillen, well dat ass zwar cool Multiplayer, mee de Problem ass wann een dann als Ufänger A Multiplayer, wéi ech elo zum Beispill ee sinn, do erakënnt a Partien, wou dann d'Leit scho säit Joerzéng, säit iwwer engem gudde Joerzéngt scho Multiplayer spillen, déi do scho mega Erfahrung dran hunn, da denks de esou, kënns eran, bass nëmmen Kanounefudder. Voilà. Mee wat ech awer och erëm gäil fannen hei ass, wou ech elo hei op de Bildschierm kucken, den Zombie-Modus. Dat ass och eppes wat, wann ech Kolleege froen, soen alleguerte Call of Duty Modern Warfare Zombie. Déi, déi schwieren do dorobber. An ech muss och soen, Zombie fir mech ass interessant, well du hues da Zombien do, déi dech ugräifen, mee du hues awer, du kanns si alleng spillen, du kanns zu zwee spillen. An voilà, dat dat hunn se bäibehalen. Mee Zombie ass jo bal dee Story-Modus, nee? Jo, kann kann een domadder vergläichen. Jo, also ech muss soen, et ass genau wéi den Wéi de Virus seet, den Zombie Modus huet eng Story, also dat heescht also elo keng Story elo wéi direkt am Call of Duty un sech, mee et huet awer schonn eng Story wéi dat Ganzt do bëssen ofleeft mat den Zombies, also déi gouf och scho gelueft dee Story Modus an den Zombies. An ech wollt iech mol froen, all déi dobäi sinn elo am Livestream, wat haalt dir konkret vum Call of Duty Black Ops 4, dat géif mech wierklech interesséieren, wat dir wierklech dovunner haalt, vum insgesamt vum Spill, ob der et weiderempfeelt oder ob der et spillt. Schreift eis an d'Kommentarer wat dir dovunner haalt. Majo, an ech denken lo dat war et lo mat eisem Deel vum Let's Play a mir sprange lo eriwwer op eist Spill Gamer vum Mount.